قلب بیغش و دل پاک و صاف نسل نورس ما آموزگاران را وادار می‌کند تا بهر آینده آنها زمینه استوار گذاریم. талошҳои падарам ва умедҳои модарам дар вуҷуди ман ангезаи расидан ба ҳадафҳои бузургро бештар мекунад. равшании қалби ҳамватан мадори тозае ба мо мебахшад, то тавонем хонаи онҳоро рӯшан кунем. фазои ободу озоди ватан ба ман нерӯ медиҳад, то барои парафшон кардани парчами он талош кунам. ваҳдату якдилии мардум моро ҳамеша водор ба он месозад ки баҳри саломатии онҳо ҳама ҳастиамонро бубахшем. خواب آرام خواهر و خنده بیغش دادرم مرا توان بی‌حدود می‌دهد تا برای حمایت مرز و بوم وطن سینه سپر کنم. استقلالیت، آبادی، آزادی، خوشحالی و نیکفالی تمام مردم شریف تاجیکستان است. آن را می باید دوست داشت و حفظ کرد. ما همه یک نیروی بزرگیم. جشن استقلال مبارک.